Guys, kinahanglan nga inyong tiwason ning video ha kay siguro jud ko nga makatawag gid mo ani. Dunay tulo ka man nagkumpare ba nya kay agi sa ka lisod sa panahon wala sila income kayo nagkasabot nga madug Manila karon kay ana siya pre palit sa kag tuba dito pre kay atong tagay-tagayon samtang nag sabot tuod palit og isa pag-abot na tagay sila tagay sabot sila nga matuloy Manila nya kay ningom nag-isa kalitrabang niingon nag-isa nga pre adto tag Manila pre dili man ta ka balom mo Tagalog problema kita ni pre tanaw sila TV tanaw tag TV pre kay nay Tagalog di daghan magtimaan jud tag Tagalog na to sige pre tanaw ta pre tanaw sila TV karon kay timaneg katimaan lagi sa pali inom-inom lang to ba katimaan na siya Tagalog siya pre naku ni timanaan pre sino pre kaming tatlo Tagalog pre Tagalog yun karon parayon sa tanaw iyon na po isa ka kumpare ikaduha pre doon ako'y Tagalog na po natimanaan pre sumna pre dahil walang pira Tagalog pre kana pre gwapo na pre dahil niya bon ang isa doon na naman po natimanan siya yun po siya nga mas mabuti pa Tagalog ya po na pre ito pagkaugma adto sila Manila kasabot sila nga silang tulo mag-uban trabaho walay kontrata ngadto ra kay mga apply kung trabaho karon adto sila Manila pagkaugma biyahe pagdunggo na sa barko pantalan nga na ag isa nga lakaw ta pre lakaw ta abot sa unahan kay doon na manggunay patay ilang naabtan bag-o ra gipatay biyaan sa nakapatay ba ay lang di at ngan nag-istorhay og tulo kumpare pre ang patay sa ato pre ipuson man ri sila biyaan man sa daan raw ay lagi bantayan taod abot bitaw ng patrol car sa pulis kuwang ingon nag kumpare pre lain may lang sa kinandri pre kusog mo kay sirbato dito man ni hunong sila tungod ingon na nagpulis og sinong pumatay ingon po dag-isang kaming tatlo sus karma na ito pag pangutana sa pulis og utrog bakit niyo pinatay ingon po isa og dahil walang pera pagkataw-taw na po pulis og ikukulong kayo ingon po isa ka kumpare og mas mabuti pa dito balhog silang tulog prisuhan tingal sila na sila swilo-swilo yang mamaong pagkaon disgrasya gid ilang Tagalog unang kinahanglan gid ta magka-ignorante gid ay salamat